Oi, oi, mama, oi, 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 oi. Relax, man, listen to mi a seh now. A one different way yuh a talk to mi. Big hood fi days. Right now, 3 day done tek fi mi hood go down near Crotty's. Hood big, a wah yuh a talk, baby? Long stamina fi yuh. Just tell mi when fi forward over so yuh can put dem legs on my shoulder. Wah yuh a talk bout? Man a get, hey, hey, gyal, watch yuh mouth. A a box yuh across yuh mouth three foot. A wah yuh a chat bout? Relax, man, calm down. Tek it easy, bring it down a notch. A wah yuh a chat bout? Man a gyal, a wah yuh a come talk bout go down? Hey, gyal, mi thump, hey, gyal, wah yuh a bloodclaat here? Mi thump inna yuh face. Hey, gyal, mi buss up yuh nose. A wah yuh a chat bout? Bring dem argument deh to gangster. No time. Long hood. Long hood fi yuh Crotty's. Buss yuh ovary. Wah yuh a talk bout, man? Every egg. Every egg a scramble. When long cocky grow up inna dat bloodclaat like a spatula. Talk bout mi a come with heat and di fire. Wah yuh a talk bout, baby? Yuh waan see? Okay. Mi nuh waan show yuh nothing, man. Yuh haffi see dat in person. Come chat bout. See yuh, have something fi yuh seh, gyal, hey, gyal, big, hey, man, hey, gyal, easy yuhself, man. Wah yuh a talk bout, man? Yo. Wah? Hey, Creamers, a yuh shit dat big old load a shit inna di toilet? Mi nah flush am, mi waan shit, mi waan flush out through water right now. Bloodclaat. Uh-oh. Hey, bwoy, a idiot.